Bonzour tou bann Morisien. Mari kontan apre 3 mwa an Erop, retrouv mo pei. Me selman mo mari apresie mo 3 mwa liberte, parski a Moris mo santi mwa pa vremem lib. E kom zot inn rann mwa mo paspor, mo mari kontan, me malerezman, zot inn remet enn kes lor mwa. Me si mo pe pran laparol, se pa pou koz sa, se pou dir ki apenn rant a Moris, expre pou partisip a lamanif, malgre mwa, mo'nn vinn le buzz de lamanif akoz enn zistwar mikro. E se bien domaz parski lesansiel se sa manif la e pou ki rezon nou fer sa manif la. Me kifer mo'nn parle, parski finalman, kan mo pe trouv tou seki pe sirkile lor Facebook, tou zafer politize, tou zafer vinn kominal. E finalman, mo intervansion inn vini, malerezman, bann partizan Navin Ramgoolam dir mwa mo'nn mank de respe, mo ti bizin les li koze, kifer mo'nn fer sa. E bann partizan Pravin, zot, zot dir tap lame e Percy inn remet Navin dan so plas. Alor ki se pa ditou sa. Laverite, tou sinp, se ki se kikfwa enn gaf de Georges Ryan kom animater ki'nn fer sa. Mwa, mo nek inn reazir imennman, spontaneman, parski mo'nn vini pou Kistnen, e zis an plin mo kozri lor lafer Kistnen, ras mikro dan mo lame, e mo dir zot fran, mem si ti ras mikro dan mo lame pou donn laparol a Roshi Badin ou Bruno Lorette ou X, mo ti pou reazir parey. Sete instinktif, se natirel de mo par. Kikfwa mo pa ti bizin osi violan, me se enn reaksion parski zafer Kistnen priorite e komilie mo koze pe ras mikro, pe donn sa enn lot dimoun. Donk, fode pa fokis ki sa lot dimoun la, sete Navin Ramgoolam. Sirtou ki ena dimoun pe dir mwa, to kone, Georges Ryan ti nek pe anvi swet labienveni a Navin Ramgoolam. Mwa, mo pa'nn tann sa, mwa, mo'nn tann li dir, nou invit le dokter Ramgoolam pou vinn lor kamion. Bon, bref, nou met sa de kote. Seki interes mwa, se ki zot konn laverite, mo pa ti bizin koze mem. Mo ti dan lafoul. Bruno dir mwa ki mo fer laba, vinn lor kamion. Mo dir li, non, korek, mwa, mo'nn vini pou apresie, pou soutenir dan lafoul, e koz ek bann dimoun, ek bann zournalis, et cetera. E apre, Alain Malherbe vinn rod mwa, li dir mwa, dan lafoul, li vinn rod mwa, li dir mwa, e to bizin vinn ar mwa ek Ivan Bibi lor kamion, e vinn koze. Mo dir li, non, non, ale zot. Non, to bizin solider ar nou, me omwin, si to pa le koze, montre to figir. E mo'nn mont lor kamion, montre mo figir, enn sel kout, mo tann kriye mo nom, pran mikro. Donk, mo'nn koze. Bon, me sete pa sipoze. Me seki grav dan sa zistwar la, se tou sa inn fer, sa inn konsantre latansion lor Facebook e lor bann rezo sosio. E mo trouv bann komanter, an deor partizanri, bann pro Navin ek bann pro Pravin, ki sakenn pe met zot lasos ladan, an servan mo problem mikro avek Georges Ryan. Me seki pli grav, sa vinn kominal, kan mo trouv mwa la pe tret mwa e retourn Lasinn, e Sinwa, et cetera. Mo prefer evit sa bann zafer la. E sa li grav parski se nek enn koinsidans ki Georges Ryan e mwa nou form parti de la kominote sino-morisienn. Alor ki mwa, mo santi mwa morisien avan tou, e mintnan vinn atak tou enn kominote an tretan tout kalite zistwar lor bann Morisien dorizinn sinwaz. Donk, mwa, mo anvi nek resantre zafer la. Mo dir, fode pa servi sa pou sa polemik la pou bann partizanri pro-travayis ou pro-MSM, parski mwa, mo pa apartenir okenn parti, mo parti se Lil Moris, e mo anvi resantre li lor le deba, e sa zafer la, malerezman, inn koz nek lor sa 30 segonn mo intervansion la, e personn pa nek trouve mem mo 5 minit intervansion. Donk, mo fer zot la video, sa mo intervansion pou zot ekoute ki mo'nn dir, ki inportan. E mo espere zot aret fer tou zafer vinn rasial e politize pou bann zafer ki pa neseser. E mo pa finn fer afron a personn. Par kont, zot, zot finn fer afron an rasan mo mikro e an pa respektan lafer Kistnen e lafami Kistnen, parski sa se le vre problem, enn krim kont enn azan, pa di Parti Travayis ou de ninport ki parti lopozision, MMM, et cetera, di parti o pouvwar. E si sa ti ete mwa, si ti mwa azan elektoral e ki mo'nn eli premie minis ou minis, mo ti pou lage pou kone kisannla inn touy mo azan ki form parti mo parti. E sirtou li pe denons enn problem grav dan Lil Moris ki apel lakoripsion atraver enn sistem mafia de bann tender, appel d'offres du gouvernement. E sa li mari grav. E kouma mo repete ankor, tan ki pou ena tchatwakrasi ki pe ranplas meritokrasi, e tan ki ena otokrasi ki pe ranplas demokrasi, nou pei pou dan bez. Donk nou lager pou Lil Moris avan tou, e pa pou enn parti, enn ras, enn kouler. E anou aret vot blok, ras, parti, relizion, anou vot dimoun, anou vot sitwayin morisien ki ena kapasite pou tir nou pei dan beze, pou nou gagn parleman ki mari for e mari pwisan, pou ki sitwayin gagn lavwa, ki bann politisien bizin pran nou kont atraver bann referandom, e o depar, sa nou bizin sanz parleman pou aport bann nouvo lalwa, pou enn nouvo deziem repiblik, pou enn sanzman radikal de lalternans de de dinasti. Mersi.